Ole dadigu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toma da ta renge po ne li'na Morida Maromba Yesu Kristu, menda kata madengi tulu pagata barana Morida, menda kata sabaya. O Ala Morima ane na sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu, Morima a enganyage a kalokoma lodo mono gede. Dama taluki go manowara Mori, diana we ne binane ba wa'i koma, da oro pawisiki mawe, taka oro manowara mo. O Mori, ne ba ma pakakue kaloga toleka payaka lua maga. Ba ma waiko ge pangeda ata pia ma dama taluki e Mori. Taka ne li'i manowara mu li'i bia mu. Nyawe parai kadekera ma. O Mori, ne binane ngga'i kama tada mono kama rengena we li'i manowara na lugu limagu. Yako ma pade papangeda, ngga'i kama pade gene li'i mu Mori, mono kama poisia ma ba marai kadekera gene tilu toleka ma. Lima ge tabaya Mori oro ngarana Ana Mani mu Maromba Yesu Kristu tagu lisu tagu kou kama ba ma tabaya. Amin. Ole dadigu, li'na Morida parengeda ne lodo, tadeke wa'i ge wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we. Lara papangeda a timbu aro mbarna Miori. Tadeke wangge wali suratana Paulus mbarada rape wano Kolose, kawuku aka 1 mata aka 9, dukini mata aka 14. Takana patada mono parengeda na mata aka 10. Lunggu ina we li'na Morida. Ngga'i ne pata tolekamu, kana manoto, kana mawena we arona Miori. Kana li ate kumi ngara tengana we, bai patimbuna matu-matu andua, mono bana pene-pene we pande mini Ala. Ole dadigu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kristu. Papangeda arona mbarna Miori aina takana, ne baya weki te takana bata eleta mono bata pataboka dengangge ne pambeina Ala. Tilu toleka ndobanda, mono barawingge, ba paetangge tilu tolekanda iya lodo, iya lodo. Na lara nawa na marawi, na dadi padue ne ba pakakue tolekanda. Ne nyawe papangara, lara nawe timbuna papangeda aro mbarna Miori. Lara ata a pangau. Na lara nawa, lara papakakoa ata a paate wai arona Miori, mono mbara ole ata pianda. Suratana Paulus mbarada rape wano Kolose, kawuku aka 1 mata aka 9 dukini mata aka 14. Ta eta we, ba li'i panungana Paulus ngga'i nanggu a parapena wano Kolose, ka enga nyandi ba eleta we, ba kolengge, mono ba rawingge pembeina Yesu, marawi timbuna we papangeda aro mbarna Miori. Paulus na talara ndida pata timbuna papangeda aro mbarna Miori. Ka iyana, pandege pambeina Ala. Kaduadana, pata toleka a manoto a mawena aro sagana Miori. Katoudana, kawa'i ina we ne pata toleka tilu pateki papanunga, a tuba ba parapena, mono mbara ole ata pianda. Kapatana, panakulangge ate dananda, ngara kua parawinda. Ngga'i nanggu kana louka bana manoto mawena we aro sagana Miori, mono ba padege pambei atena Ala. Aina na ne patekina Paulus bana dadi we, walina ka iyana, dukini kapatana, mono ba ina padue bana marawi we. Kambuna we ne ngara kua lara papangeda. Ne ba pamalangia Miori Maromba Yesu, a kedu tanggu seda, a wawi tanggu mate. Bana ua opi dadi padoku padenganda, mono bana ana pamanowaranda. Na mata aka 13 dukini mata aka 14. Peina ne mbaranda ito. Ne bata pamalangia Miori Maromba Yesu, a kedu tanggu seda, a wawi tanggu mate, a ua opi dadi padoku padenganda. Mono bana ana pamanowaranda, bana petianda, bana pendeanda. Ngga'i nanggu Kaenganyangge, bana timbue ate papangeda. Kaengangge bata kadambe, bata waite takai, kakoko akanggaula, kaate akabeka, mono kana paiwe, kana dadiwe tilu tolekanda. Amin. Meda kata sabaya. Sabaya. Pamalangi langu takau o Mori. Matada marenge bago li'i manawaramu apanungama. Lara papangeda a aro mbaramu. Na dadiwe, na timbue, neme pamapadege pambeimu o Mori, pamapakakue ne kaloka tolekama, pawa'i ina we, dada patoleka awakima we, mangu ina we pamatolekama. Mono enganyage pamakadambe, enganyage pamaeleta mono pamapatabu kadengangu Mori. Ga'i nanggu ne tolekama. Enganyage pamamalangi o Mori, mala yo'na Mori Yesu Kristu, akedu tagu seda, awawi tagu mate, aua opi mandi, ngarakuana padoku padengama. O Mori, tane koma ne li'i manawaramu ate danama, iambu ata, iambu ata. Kamarai kadekerage, pamapakakue ne toleka payakaluwa maga. O Mori, limage tabaya Mori, oro ngarana ana manimu Mori Yesu Kristu tagu lisu tagu kaukama, pamapapenege tabayama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Morida, parengenda ne lodo, da bulakange like we, subscribe we, mono baparatuge mbara ole dadida wadeka, ne bata talarangge, bata paratungge, ole kaibana bata talarangge ne li'ina Morida. Maringina.